Цицкан ма Ӏиялац, кхидерчу буц ялац. Делахь, суна хета, хьуна вайн махкахь тӀом бер буй хууш хилла. Оцу регӀа дукъ тӀехь йоккха топ кхуссучехь, вайн махкахь аса мел боху къонах шайн махках велира, ХӀойтамари Соьлжа-ГӀалахь Ӏаш дара. Хьайн юххехь гӀортор йолу дела. Цундела йиънарг ловш, тӀеоьхнарг товш. Дала декъал войла, Сулейманов Ахьмад санна, кхин хӀума цхьа хан яьллачу хенахь, ма дохко ваьлла со, ма дохко ваьлла, ала дезаш йолу дош ца аьлла бохучул, ала дезаш йолу дош олуш хила еза аьлла хета суна нохчийн зуда. Ткъа хьоьга йист хуьлуш, аса хьан юбилей элира. Дала тӀаьхье беркате йойла, хьо дуккха а вахавойла, сан доттагӀа ахь ялийчхьана хьо декъал хилий суна хууш ду. Масех цхьа йоккха стаг ламаз дан хӀоьттина хилла. Ас ният до, ас ният до. Эсала яхча, иштта хьо хӀоьттина, тӀаьхьабисина фарз ламаз доькъуш дара. Суна дайна, тахана юбилей ю хууш, аса селхана типографи дӀахьочу газета тӀе сайна хета мел дерг шаккхи оцу тӀе а яздина, и материал газете дӀаеллера. Оцу ламаз дера бовлаз болчух тера ду, и типографехь берш газета хьа ца де. Маца и хьакхочург хир ду, хьо Дала дукха вахавойла. Ша къахьоьгуш волчу стагана хаьа, къахьоьгуш мила ву, цуьнан къинхьегам мах хадо. Кху чохь болчара, дукхах болчара еш хир ю еха буьйсанаш, Акуев шен лай тӀехь цӀий зезагаш. Уггаре а халчу хенахь, вай массо а хӀуманах девллачу хенахь, и тӀеман, буьрсачу тӀеман чалх вай кегочу хенахь, арахецна долу нохчийн туьйранаш, барт кхолларалла, Ӏилман бух тӀехь оцу еха буьйсанийн, кхечу романийн лай тӀехь цӀий зезагаш суна уггаре дукха езаш книга ю иза, цу тӀехь бина талламаш, уьш тахана мах боцу беркатал дӀахӀоьттина къоман культурехь, литературехь. Хьуна Дела реза хуьлда, хьайн хьаналчу къинхьегамца беркате серло яржош цхьа вогӀу хьо, цундела тхуна массарна дукха а веза хьо, Дала дукха вахавойла.